Mfumu ya mafumu inali ndi chimanshoni choposa mfumu ina iliyonse. Mkati mwa nyumbayi munali chibedi chapamwamba chotolo nsikizi kugwerapo yokha nkufa kamba kamantha, chibedi cha ofuofu onunkhira kulamula basi. Ndipo tsiku ndi tsiku wantchito wa mnyumbamu Elizabeth Fox ankakilina pa chibedi chimene chichi poyala zoyala zosita bwino pasaoneke makwinya ena aliwonse, kuyika mapiro paoneke perfect. Komano Elizabeth akamapanga zimene zizi tsiku ndi tsiku, malingaliro ena ake ankamusowesa mtendere. Akamaliza kusamala pa bedi ankazifunsa nati koma abale zimamveka motani akagona pa chibedi cha ulemerero chonchi. Ndipo tsiku lina Eliza anatopa after kugwira magobo ku palesi kumene kuku, ndipo anaganiza zongoyesa kugona pa bedi ya ulemereroyi. Anayang'ana uku ndi uku nati ndingogona kwa 2 minutes basi, palibe hata ndione. Anagona Eliza ndingoyesa mpaka tulo tofa nato kamba kakufewa kwa pamalopo. Kungotha maminitsi pang'ono amfumu anatulukira kuti akagone nawonso pang'ono. Ayang'ane pabedi pagona Eliza, maso anatuluka pa mtunda. Anapsa mtima koopsa nakuwa nati ndi mwana wayani othira chitosi pabedi pa mfumu yolemekezeka. Anazuka fast Eliza na agwada pamaso pa mfumu nati chonde mfumu yanga, ndinatopa kwambiri ndipo ndinangofuna ndigone pang'ono chabe. Koma mfumu anali olusa, ndipo changu anayitana magadi na awalamula kuti amulange Eliza ndi zamboko zokwanira 20. Ndipo analangidwa Eliza ululu osafotokozeka, misonzi yosamba mwana mayi, thupi lake likungonjenjemera. Anthu ankamumvera chisoni, koma akanatani bwana alamula. Koma kenako atamaliza kulangidwa, Eliza phwete lija losasiyika lija kuseka chikhakhali pamene paja. Aliyense anali odabwa ndipo mokupsa mtima. Amfumu anafunsa ndiye chikusekesa ndi chani pamenepa, kodi wapenga? Eliza anayankha nati amfumu, inetu zikundisekesa. Ineyo ndangogona pa bedi ya ofuofu chonchi kwa 1 hour chabe, koma ndalangidwa chilango chowawa chotene. Ndiyeno taziganizireni nokha, mwakhala mukugona pa bedi yomweyi ya ofuofuyu kwa moyo wanu onse. Ndiye tandiuzeni chitazakuchitikireni ndi chani? Muzalangidwa motani inuyo pamaso pa Mulunguno? Mulungu adzakulangani motani ndi ofuofu wanuyi? Taganizirani anthu onse omwe mwawamvetsa kuwawa, kuwakhesa misozi. Rumu yonse aliyense anakhala chete, chifukwa pali mawu ena ukawamva samapweteka nkhutu ayi, koma amapweteka mtima. Nkhani iyi ndapangira anthu omwe mumalanga anthu ena osalakwa kamba kama udindo muli nawo, mphamvu komanso chuma. Ku psychology iyi imatchedwa coercive control, pomwe anthu ena amachitenga chuma mphamvu ngati zozunziranso ena. Dziwani chuma ndi mayesero. Ena amaona ngati udindo ali nawo uli ndi mphamvu yoononga ufulu wa ena. Dziwani action ina iliyonse yomwe mumapanga imalemba story yanu pano pa dziko komanso kumwamba. Zipweteko zina zilizonse zomwe timapereka kwa ena zimabwera kwa ifeyo munjira ina iliyonse, ngati si lero ndiye ndi mmawa, ngati si inuyo ndiye ndi ana anu. Anzanga muli pa ofuofu inu, dziwani ndi ofuofu ameneyoyu ngati simukudzitenga bwino muli ndi zikwapu zochuluka zoti mulandire pano pa dziko komanso tsiku lomaliza. Musavale dzina ili la coercive control chifukwa lili ndi zipweteko mkati mwake kutsogoloku. Ndine Dini Studios, ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.